وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم محاسن الأخلاق في النهض والكتابة بطول الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا. له الخلق الصالح والأفضل عنه على المعنى والجزر إذا دعا المسكين وأجابه إجابة معجلة وهو العبد الشفيع الرحيم وله العلا في مجده ومكانه. أوصاف عز قد تعالى مجدها أخذت على مجد السؤال صلى الله عليه. بسط الكلم في تدوين ما أفاده العلم من وقائع مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المقرب من التبرير والتعظيم والخلق العظيم. وحسن مني أن أمسك علة الأكلام في هذا المقام وأترك السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يحصل الختم كما يحصل التكبير وعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم وصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. شهد الله يا رمضان شهد الله يا رمضان شهد الله يا رمضان بالقبول والغفران. شهد الله يا رمضان شهد الله يا رمضان شهد الله يا رمضان
وتكلفاتنا بجميع رعايتك وحصين
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala Ramadan syahran mubarakan wa farada 'alaina as-siyam li ajli at-taqwa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadinil mujtaba wa 'ala alihi wa sahbihi ahli at-tuqa wal wafa. Amma ba'd. Sadatinal alawiyin, fadilatul muhtaramun wal mukarramun, para habaib, para syaraif yang saat ini sudah berada di tengah-tengah kita semua, wabil khusus yang kita muliakan Sayyidil Habib Muhammad Baghir bin Sayyidil Habib Ali Al-Aidarus, pimpinan majelis maulid pada hari ini. Di ujung guru yang gagah tuh guru itu okay. Kemudian yang sama-sama kita muliakan juga, alhamdulillah hadir juga di tengah-tengah kita, ngalih mencari sidini hadir mau bacungo, yaitu Al-Habib Ahmad Syarif bin Sayyidil Habib Husin Ba'bud. Ini guru yang berbaju warna apa itu? Warna biru lah, biru tuha. Sidin ini guru pimpinan majelis taklim juga, cuman milenial guru. Enggih. Ada komunitas jalan bersama guru. Biasanya kegiatannya di kafe guru. Jadi beliau memimpin anak-anak muda, para habaib yang lain untuk sama-sama memasuki daerah-daerah yang sedikit agak kalau kita melihat kurang nyaman, cuman dimasuki dengan dakwah milenial bersama Sidin. Dan juga beliau ini banyak jabatan guru. Saat ini juga memimpin, mengomandani forum komunitas Ikatan Relawan Majelis Taklim se-Kabupaten Tapin. Jadi alhamdulillah di Kabupaten Tapin ini sudah ada forum relawannya yang khusus untuk membantu kegiatan-kegiatan majelis taklim dan dikomandani oleh beliau. Dan khusus di Desa Paul ini sendiri guru, anggotanya banyak. Jadi rata-rata hampir banyaklah orang Paul sini yang ikut dalam komunitas tersebut. Dan juga yang di sebelah ulun ini guru, Habib, beliau ini di gunung, Habib Zain. Majelis taklim beliau di atas gunung di Salam Babaris lah Habib lah, di Kalumpang. Dan para habaib yang lainnya juga alhamdulillah hari ini banyak yang hadir. Mudah-mudahan dengan kehadiran para habaib kegiatan kita mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Kemudian yang sama-sama kita muliakan dan kita hormati para alim ulama, para guru-guru agama, wabil khusus Fadilatul Mukarram wal Muhtaram Tuan Guru Muhammad Yanur atau yang masyhur Guru Yanur Kalwa, beserta rombongan. Insyaallah beliau nantinya akan menyampaikan nasihat-nasihat agama kepada kita semua pada hari ini. Marilah kembali kita doakan bersama-sama, mudah-mudahan para habaib, para masyayikh, para alim ulama dan guru-guru kita selalu diberikan Allah Subhanahu wa taala kelapangan, kesehatan dan kemudahan dalam menjalankan dakwah Islamiyah sebagai pewaris dakwahnya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Matta'ana Allah bi tuli hayatihim wa amiddana bi madadihim wa yanfa'una bi barakati ulumihim wa asrarihim. Amin amin ya rabbal alamin. Yang sama-sama kita hormati juga para aparat Babin Kaptimnas di Kecamatan Bakarangan kesini deh, yang dari unsur kepolisian maupun dari ABRI. Kemudian juga Kepala Desa Paul, alhamdulillah beliau ada juga di tengah-tengah kita berhadir. Dengan dukungan beliau insyaallah kegiatan-kegiatan agama di Desa Paul dapat berjalan. Hadirin wal hadirat jamaah rahimakumullah, marilah kita senantiasa memanjatkan puji dan syukur kehadiran Allah Subhanahu wa taala
yang mana telah memberikan kenikmatan kepada kita, khususnya nikmat iman dan Islam. Dengan bukti kita dapat berkumpul di majelis ini dengan selamat, sehat walafiat dalam rangkaian acara ceramah agama atau mau'izatil hasanah dalam rangka persiapan menyambut bulan suci Ramadan 1444 Hijriah 2023 Masehi. Kemudian salawat dan salam semoga senantiasa terhaturkan kepada junjungan kita Sayyidina wa Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita termasuk umat beliau yang senantiasa mendapatkan syafaat baik di dunia ini maupun di akhirat kelak nantinya. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat jamaah rahimakumullah, sebelum kita masuki acara inti kita pada hari ini, izinkan ulun terlebih dahulu mewakili atas nama panitia pelaksana dan juga warga Desa Paul menyampaikan ucapan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Zamzam Group, Bapak Haji Jayadi, Bapak Haji Jani, Bapak Ulan, yang sudah menyisihkan sebagian dari hasil usahanya untuk membangun Masjid Nurul Yakin ini. Jadi masjid ini dulunya sudah ada guru, cuman dirubuhkan sama sekali dan dibangun dengan bangunan yang baru sama sekali. Dan beliau-beliau pengusaha-pengusaha ini sendiri yang membangunkannya tanpa ada campur lain yang lainnya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kesehatan rezeki yang luas serta kemudahan dalam menjalankan usaha-usaha beliau. Ajrakallah fima a'taitum wa baraka fima abqaitum wa ja'alallahu lakum tahura. Amin amin ya rabbal alamin. Juga terima kasih yang sebesar-besarnya kami sampaikan kepada seluruh undangan yang sudah berkenan menghadiri kegiatan kita pada hari ini, baik yang dari kalangan habaib, para ulama, para tokoh-tokoh masyarakat, dan juga tak lupa kami sampaikan ucapan terima kasih yang sebesar-besarnya khusus kepada seluruh warga Desa Paul RT 1, 2, 3, dan 4 yang sudah bersama-sama bergotong royong dalam melaksanakan dan mensukseskan kegiatan kita pada hari ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala membalas segala apa yang sudah kita kerjakan, segala apa yang kita lakukan dengan pahala yang berlipat ganda. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat jamaah rahimakumullah, untuk mengambil keberkahan acara kita pada hari ini, marilah kita awali bersama-sama dengan mendengarkan lantunan pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran yang akan dibacakan kembali oleh Fadilatul Mukarram wal Muhtaram Sayyidil Habib Muhammad Baghir Al-Aidarus. Kepada beliau waktu dan tempat dipersilahkan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Benar lagi pasangin itu. وَالْجَوَابِ
يوم يقوم والملائكة صفا لا يتكلمون الله. لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه أنذرناكم عذابا قريبا الله. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Shadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin. Mudah-mudahan dengan pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran tadi kita semua mendapatkan keberkahan dari Allah dan acara kita bisa berjalan dengan lancar dan sukses. Kemudian sebelum kita lanjutkan acara berikutnya, kami himbau kepada para jamaah yang masih berada di luar, khusus jamaah laki-laki, bisa memasuki masjid karena ada beberapa tempat yang masih kosong. Dan kemudian kepada guru kita kami sampaikan, Pak Haji Jayadi itu sidin yang berbaju putih pas berseberangan ulun, beliaulah yang membangun mendirikan masjid ini bersama kawan-kawan beliau. Hadirin wal hadirat jamaah rahimakumullah, Ramadan merupakan madrasah bagi orang beriman. Banyak pelajaran yang Allah Subhanahu wa taala berikan pada bulan yang penuh berkah ini. Kurikulumnya disusun agar setiap muslim mampu menaikkan level keimanannya, wahana untuk melatih diri, mengembangkan jiwa agar menjadi pribadi berkualitas, hamba yang taat serta mencapai derajat taqwa.
Untuk mencapai hal-hal tersebut tentunya kita harus memiliki jurus-jurus jitu dan persiapan-persiapan yang matang. Maka dalam kesempatan hari ini, marilah kita simak dan dengarkan bersama-sama ceramah agama atau mau'izatil hasanah tentang apa saja persiapan kita dalam menyambut bulan suci Ramadan, yang mana dalam hal ini akan disampaikan oleh Fadilatul Mukarram wal Muhtaram Tuan Guru Muhammad Yanur dari Kalwa. Kepada beliau dengan segala hormat kami persilahkan. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sallu alaihi. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Sallu alaihi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal masjidi nuril yaqin litarhibi ramadana syahris siyami lil mu'minin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad Allahumma shalli wa sallim alaihi wa asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan nawbah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, anak cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mencintai kepada beliau-beliau adalah merupakan kewajiban kita semua, dan mencintai kepada anak cucu Nabi merupakan sebuah pekerjaan, sebuah amalan yang apabila istiqomah kita lakukan selalu sampai akhir hayat kita, ini akan menjadi penyebab Allah menjadikan kita di hari kiamat ketika menyeberang di titian siratal mustaqim, batis kita kada pacang tagu lincir, sebagaimana sabda baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, asbatukum ala sirat asyaddukum hubban li ahli baiti. Yang paling barikit batisnya pada hari kiamat waktu menyeberang titian siratal mustaqim itu, asyaddukum hubban li ahli baiti, nang paling kuat cintanya kepada anak cucuku, yang paling kuat cintanya kepada ahlul baitku, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, mudah-mudahan kita sabarataan ini Allah jadikan sebagai pecinta ahlul bait Nabi sampai akhir hayat kita, sehingga di hari kiamat nanti kita termasuk orang yang kokoh pijakan kaki kita waktu menyeberang, dan akhirnya bisa berkumpul bersama datuk-datuk mereka Nabi kita Muhammad di dalam surga. Amin ya rabbal alamin. Yang mulia para alim ulama, para tuan-tuan guru, tokoh-tokoh masyarakat, tutuha-tutuha masyarakat, segenap aparatur pemerintah yang berhadir, baik dari tingkat desa ataupun dari TNI dan Polri yang berhadir dalam kesempatan acara pagi hari ini, hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun banggakan, yang ulun muliakan. Mudah-mudahan sabarataan yang hadir pada kesempatan acara hari ini dan yang mengikuti live streaming pada hari ini, mudah-mudahan semuanya dapat rahmat yang banyak dari Allah, serta tidak selesai acara pada hari ini melainkan semuaan dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, tinggal menghitung hari lagi tamu yang sangat agung akan mendatangi kita. Kemungkinan malam Kamis
kemungkinan tamu itu sudah datang menghampiri kita. Tamu yang sangat-sangat mulia yang ia datang dalam 1 tahun cuma 1 kali, dan itu pun waktunya cuma 1 bulan. Inya datang kada salawasan. Dalam putaran 12 bulan 1 kali ia datang menemui kita, dan itu pun jaraknya, waktunya cuma 1 bulan ia bertamu kepada kita. Setelah itu ia pergi meninggalkan kita. Dari 12 bulan yang Allah jadikan, inna iddatasy syuhuri 'indallahi 12 syahra, di sisi Allah bulan jumlahnya ada 12. Maka Allah pilihkan di antara 12 bulan 1 yang menjadi sayyidus syuhur, pimpinannya semua bulan, yakni syahrul Ramadan, bulan suci Ramadan. Dan bulan ini dispesialkan untuk umat Nabi Muhammad, sebagaimana Nabi bersabda, Rajabu syahrullah wa sya'banu syahri wa ramadanu syahru ummati. Rajab bulannya Allah, Sya'ban bulanku, kata Nabi, Ramadan bulannya umatku. Maka di sini semestinya bagi orang-orang yang beriman, ketika tamu agung Ramadan ini akan datang menemui kita, maka mestinya perasaan gembira itu pasti muncul di dalam hati kita orang beriman. Amun orang itu dasar beriman, pasti inya himung dengan datangnya bulan Ramadan. Berarti sebaliknya, bila orang imannya alang-alang, datang Ramadan galau kawan. Ya am dejengene kada kawa lagi makan hari siang. Nyatai kada kawa peraturan Ramadan pangkai itu. Kehendak orang awam ini bian puasa pandudian, hari raya pendahuluan. Itu kehendak orang awam. Tapi kan bagi orang beriman itu kada penting. Orang beriman itu patokannya bila diumumkan esok puasa, dengan sangat-sangat gembira ia menantikan itu. Jakanya kawan, hari ini sudah Ramadan. Jaka kawan toh, saking himungnya bertamuan Ramadan. Itu orang bujur-bujur beriman. Nah, maka ketika tamu agung ini datang kepada kita, ujar guru yang membawa acara tadi, Jarsidin, kita memerlukan kiat-kiat, usaha-usaha yang bisa menjadikan diri kita ini sukses mendapatkan tarbiyah Ramadan, mendapatkan madrasah Ramadan. Ketika kita dididik 1 bulan penuh oleh Ramadan, keluar pada Ramadan, insan Ramadaniyah itu tetap melekat pada diri kita. Manusia yang berisi sifat sebagaimana tarbiyah Ramadan, keluar daripada Ramadan tetap seperti Ramadan. Itu yang hendaknya kita pertahankan pada diri kita, sehingga Allah kan mengatakan kefarduan ayat di mana ketika Allah mempardukan kaum muslimin yang saat itu keimanannya sudah mulai kuat. 13 tahun Nabi berdakwah di Makkah cuma menyebarkan 2 kalimat syahadat. Pindah Nabi ke Madinah, 10 tahun Nabi ada di Madinah, baru ada perintah puasa, zakat, haji dan yang lain-lain. Ketika keimanan itu sudah mulai kuat, di penghujung bulan Sya'ban, pada tahun kedua setelah Nabi pindah dari kota Mekah, tahun 2 Hijriyah, maka pada saat itu turunlah ayat di penghujung bulan Sya'ban, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Wahai mereka-mereka yang sudah beriman, difardukan atas kalian berpuasa, kama kutiba alal ladzina min qablikum, sebagaimana orang bahari pun puasaan juga. Umat-umat Nabi yang lain pun ada keparduan puasa, maka umat Nabi Muhammad pun dipardukan untuk puasa. Ketika difardukan puasa, apa tujuan puasa itu? Kama kutiba alal ladzina min qablikum, ujungnya la'allakum tattaqun. Allah mempardukan kita umat Nabi Muhammad ini puasa, tujuan paling akhir supaya kita ini jadi orang nang takwa, jadi orang nang paasian lawan Allah Ta'ala. Itu tujuan utama Ramadan, mencetak orang-orang beriman selanjutnya menjadi orang-orang yang muttaqin,
Mukminin, muttaqin, beriman, bertakwa. Beriman, beramal saleh. Beriman haja, kada beramal saleh masih belum sempurna. Kita beriman ya pasti kita masuk surga karena beriman ya. Orang beriman tuh pasti masuk surga walaupun singgah di neraka dulu. Karena kelakuannya kada sampuraka, kelakuannya kada baik, singgah di neraka. Tapi karena ada iman masuk surga. Tapi yang dikehendaki bukan itu aja. Mukminin, muttaqin, beriman, bertakwa. Beriman, beramal saleh. Takwa itu kan dibuktikan imtitsalul awamir wajtinabun nawahi. Melaksanakan, menjunjung perintah Allah, menjauhi larangan Allah, itu kan takwa. Sekedar mukmin aja kada cukup. Kita harus jadi orang yang muttaqin. Ini tujuan Ramadan. Ini tujuan tarbiyah Ramadan. Nah, maka dari itu untuk mendapatkan hal demikian, puasa yang kemudian membuahkan takwa ini tentunya memerlukan kiat-kiat, cara-cara agar kita bisa berhasil melewati puasa itu sesuai dengan yang dikehendaki agama kita. Apa yang perlu kita perhatikan? Yang paling penting tidak lain dan tidak bukan ketika Ramadan difardukan di dalamnya puasa, maka mengaji ilmu puasa itulah yang paling penting. Setiap amal ibadat nang hendak kita gawi, jangan lebih dulu kita menggawi kecuali gawi ketahui ilmunya. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Kadala tuqbujang. Setiap amal ibadat nang digawi, nang diamalakan tak kada berdasarkan ilmu, mardudah la tuqbal, ditolak, tidak bisa diterima oleh Allah. Syarat amal ibadat itu bisa diterima sah menurut aturan agama. Mun kada sah, kayak apa hendak diterima? Ayyuhal muslimun, sadarkan diri kita semuaan bahwa mengaji ilmu agama itu fardu ain, perorangan yang akil lagi balik, berakal balik. Mengaji ilmu agama hukumnya fardu ain. Datang ke majelis jangan salang disuruh, hadir ke majelis jangan salang ditunjul, hadir ke majelis jangan salang disinggung. Sadarkan diri Anda bahwa Anda perlu ilmu. Sebelum Anda beramal, Anda perlu ilmu. Supaya apa? Amalan kita bisa diterima oleh Allah. Syaratnya tuh sah dulu menurut pandangan agama. Amun kada menuntut ilmu pangguru, kada tahu guru wae kami. Alasan pian kada tahu itu dilihat dari sudut pandang agama. Apakah bisa ditoleransi atau kada? Dalam agama kita nang ada ditoleransi itu cuma dua. Jahil yang ditoleransi oleh agama kita cuma dua, sisanya kada kawa. Satu, ketidaktahuan tentang agama yang bisa dimaafkan dan ditoleransi oleh agama orang yang baru masuk Islam. Satu itu, sidin hanya masuk Islam, tiba-tiba para Ramadan nih masuk Islam, lalu sidin menggawi puasa Ramadan, kada tahu hari siang berokok, sidin puus-puus. Dikira sidin beruku nih kada betul, makan je sidin nam betul, lawan nginom beruku kada apa-apa, itu dimaafkan. Kenapa? Inya kada tahu hanyar masuk Islam, inya kada tahu masalah sembahyang, inya belum tahu masalah macam-macam. Ditoleransi sampai di mana batas kawa inya menyesuaikan diri menuntut ilmunya, ditoleransi itu karena inya hanyar masuk Islam. Ini satu, jahil yang ditoleransi oleh agama. Dua, jahil yang ditoleransi oleh agama hidupnya jauh dari ulama, berdiam di tengah hutan. Bila keluar aja 2 hari setengah hanya sampai di tengah hutan. Mepe kawan aja orang hutan, sidin di dalam biruang warek kawan itu aja sidin diam di tengah hutan. Tapi sidin ini beragama Islam, lalu ada ketidaktahuan mengenai agama, itu ditoleransi. Kenapa? Jauh benar lawan tuan guru. Sekarang pertanyaan ulun, pian hidup di kampung Paul ini kan apa jadi dengarani Paul kampung nih?
Paul ini biasanya petinju nang main game tuh adalah Paul nang suntulannya nang dekum, bila sekali menyuntol mati musuh. Paul itu. Kenapa lah maka dengarani Paul? Megal mana Megal? Kenapa dengarani Paul Megal? Adakah sejarahnya? Kalau ada, biasanya kan penamaan sesuatu tuh ada sejarah yang mendahuluinya. Kayak kampung Ulun tuh kan ngarannya Talan. Ulun lahir bahari ngarannya Talan, makanya ulun nih Muhammad Yanur Al-Talani. Nah, lahir di Talan. Talan itu bahari sejarahnya wadah kami karena ada orang mencari iwak ditaguk oleh tadung. Tadungnya ini anaconda, kenal banget. Lawan jujukungnya taguknya. Nah, karena peristiwa itu terjadi di kampung kami, maka bahasa orang kampung Talan. Talan itu artinya taguk. Nah, ditalan oleh tadung, tapi sidin sanggup pisau. Pisau tadi sidin cucokakan ke awak tadung, dibalah tadung tadi. Sidin salamat, tadungnya mati. Nah, imbah itu tadungnya mati, larut di sungai. Kahilir pada kampung Talan itu ada sungai Intur, karena bahari kulit tadung tuh luntur di situ. Imbah itu betarus ke sana, sangkut di sebuah benua. Babaulah tadung itu tadi, dingaranilah benua itu Sungai Babau karena tadungnya babau. Nah, itu kan sejarah namanya. Sebelum ada penamaan itu ada sejarah mendahuluinya, tapi ujar Jepang juga. Tapi ujar tuh imma kadzibun wa imma shadiqun, ada kalanya dusta, ada kalanya bujur. Nah, kayak itu tahun Paul nih, nah apa kalah dingarani jadi Paul. Ulun tak kajut-kajut nakar ada di rantau di sepaul. Nah, pertanyaan ulun, pian hidup di Paul, pian hidup di Bakarangan, pian hidup di rantau, apakah bisa ketidaktahuan pian mengenai agama itu ditoleransi? Sedangkan toleransi tadi cuma dua, orang hanya masuk Islam dan orang yang jauh dari ulama. Pertanyaan ulun, di rantau banyak kada orang alim? Banyak kada orang alim? Di rantau banyak kada pondok pesantren, di rantau banyak kada majelis taklim. Amun pian kada tahu ilmu agama, maka kesalahan dinisbatkan kepada diri pian sendiri. Kenapa pian jadi orang Islam kada mau mengaji ilmu agama? Ayo ma'asyiral muslimin dimanapun anda berada, sadarkan diri anda bahwa anda yang perlu dengan ilmu. Anda yang perlu dengan ilmu untuk apa? Untuk menghadap Allah, supaya amal ibadat anda diterima oleh Allah. Syarat soh, syarat Allah bisa menerima amal itu, pertama soh menurut pandangan Allah. Mun kada sah, kada kawa diterima. Nah, sebelum kita memasuki Ramadan, ayo kaji ilmu tentang Ramadan, khususnya kefarduan kita di Ramadan, yaitu puasa. Apa yang paling penting dikaji dalam puasa? Cuma satu, rukun puasa. Itu jangan paling penting. Tapi rukun puasa itu dua. Pertama, niat di malam hari. Setiap puasa nang wajib itu andakan niatnya di malam. Malam itu mulai maghrib sampai fajar sodik, itu malam, tengah-tengahnya tuh malam. Pian boleh berniat imbah maghrib, pian boleh berniat imbah taraweh, pian boleh berniat waktu sahur. Yang penting waktu malam. Beda dengan puasa sunat. Amun puasa sunat boleh pian berniat hari siang. Misal hari ini hari Senin, misal Ahad panglah esok Senin. Misalnya hari Senin, parut ini kada mau makan. Rasa-rasanya apakah hendak makan tuh kada, hendak nginom dede juga, hendak apa-apa dede juga, menggawi na membatalkan puasa dede juga. Bolehlah jam 8 pagi berniat puasa, boleh. Aku puasa aja gin hari ini. Tahaninya sampai maghrib, sahlah, sah, karena ini puasa sunat. Beda dengan puasa wajib, itu malam andakan niatnya. Bila pian taka subuh udah berniat kada sah lagi, andakannya di malam hari. Itu yang paling penting. Makanya wadah kita nih bila imbah taraweh, lalu imam memimpin membaca niat supaya ingat berataan berniat hari malam. Yang kedua, rukun puasa ini cuma dua rukunnya. Menahan daripada yang membatalkan puasa. Nang membatalkan puasa ini mun dipacah banyak. Dua aja rukunnya, tapi mun dipacah banyak. Bahas jepian 3 jam nyar tuntong.
Kita bahas singkat aja. Nah, membatalkan puasa diantaranya makan basing haja, minum basing haja, berokok basing haja. Pahaman basing haja tuh berarti bila kada sengaja kada bapak, kada batal berarti. Makan kada ingat jam 11 hari 2 bungkus mengohop sari mie isi 2 berarti 4 gitu pisit parut tuntung makan ya alhamdulillah. Jakawan ikan makan apa? Makan mie. Orang puasaan. Astagfirullah. Kada ingat aku rajaki. Amun kawah hari-hari kada ingat. Amun kawah hari-hari kada ingat lah. Rajaki bila jam 11 sidin kada ingat. Bila jam 11 siang kada ingat. Itu ngarannya istilah. Amun kada ingat kada apa-apa. Boleh-boleh aja. Imbah itu minum basing haja, mun kada ingat kada apa-apa. Misal nih kita kada ingat minum, dasar bujur-bujur mengambil cangkir minum, dasar kada ingat. Atau kada ingat pas parahatan di jalan. Pian bersepeda motor, hari hujan labat. Daras tuh, daras lain labat. Labat tuh kalau dilarap. Hujan nih daras benar. Pian bersepeda motor, kada ingat lagi pada pian puasa, baya bersepeda motor muntong bangangaan. Menguap pas serahatan bersepeda motor menguap menutupi kada ari hujan deras tabuatan karakungan banyu hujan batal lah kada ingat. Tapi bila membuliki asa dingin rakungan aja batal tak. Minum kada basing haja ada apa-apa, baroko kada basing haja ada apa-apa juga, bajima kada basing haja kada apa-apa juga. Tapi bila sengaja batal, mun kada ingat kada apa-apa. Nyalaki kada ingat, nyembini kada ingat, sama pada kada ingat. Rajaki iyalah hari siang bejima 2 laki bini. Tapi bila ingat di panangahan cabut, jangan ditarusakan. Alang-alang maunya aja sedikit lagi jar. Nah alang-alang ini amna mulah batal. Pian bila wani menarusakan ketika pian ingat, konsekuensinya berat, akibatnya berat. 1, puasa itu batal. Yang kedua, pian wajib bertahan sampai waktu berbuka. Mun bajimaknya imbas sembahyang subuh seharian pian kada boleh makan, kada boleh minum. Kayak orang puasa tuh bang, bertahan sampai waktu berbuka. Yang ketiga, wajib mengkodok puasa nang batal 1 hari itu tadi di bulan lain setelah hari raya. Yang keempat, wajib bayar kafarat, hukuman, tebusan, dendaan. Pilihannya memerdekakan budak. Mun di wadah kita kada ada memerdekakan budak, maka pilih jalan nomor 2, puasa 2 bulan berturut-turut. Sebulan aja kalaburan, hendak 2 bulan makinnya itu hukuman. Nah makanya saran ulun nang sudah bisi bini jangan talalu bapaparakan hari siang. Syaitan di Ramadan memang dipenjarakan oleh Allah semuanya, tapi nafsu tidak dipenjarakan oleh Allah. Ketika ada kita melihat orang melakukan maksiat di Ramadan, itu bukan karena pengaruh syaitan, tapi pengaruh hawa nafsu. Akhirnya nafsu ada, makanya taparak 2 laki bini hati-hati bisa menyatrom. Apalagi akhir-akhir Sya'ban hanya kawin. Orang bebulan madu lain lawan pengantin lawas. Bulan madu tuh tahu maka tahu, kada kawalangang mintu hasa dikit sudah tuh orang bebulan madu. Nah makanya hati-hati benarlah. Nah bajima basing haja batal, mun kada ingat kada apa-apa. Muntah basing haja batal juga. Mun penyakit kada apa-apa, asam lambung naik muntah kada apa-apa. Amunnya basing haja batal. Kayak apa yuk basing haja muntah ya, dikorek-korek rakungan. Bubungulan akun bakorek rakungan atau mencangangi tahi sapi, cangang kayak itu. Dihayalakannya tahi sapi ini disumap, dipais, dimakan sampai muntah. Awak lagi puasa bubungulan ada manusia kayak ini. Cuma tuh kisah aja bang lah. Nang saking sengajanya tuh inya hendak muntah. Nah tuh batal gitu. Istimna mengeluarkan banyu mani batal juga. Atau lagi memasukkan banyu ke dalam rongga nang tabuka.
Rongga tabuka itu talinga, hidung, muntung, kamaluan muka, kamaluan belakang. Itu rongga tabuka. Nah, contoh yang paling rancak tabuat di rongga tabuka ini talinga. Kenapa di talinga bisa tabuat? Karena orang itu mandi hari siang. Dalam Takriratus Sadidah itu disebut hukum mandi itu ditafsil oleh Sidin, dirinci oleh Sidin. Ujar Sidin, apabila mandinya disuruh oleh agama, mandi nang disuruh oleh agama, contoh mandi disuruh agama, mandi wajib dan mandi Jumat, itu mandi yang disuruh oleh agama. Orang ini misalnya mandi wajib imbah adzan subuh, berarti kan sudah masuk puasa. Atau lalakian hendak berjumat, mandi hari Jumat, gawiannya itu mandi sunat tapi bakuboinya kayak mandi wajib seikungan. Itu mandi yang diperintah. Apabila mandi yang disuruh oleh agama ini kita melakukannya, tapi mandinya dengan syarat bisobbi, dengan cara bakubui atau pakai shower, bakubui lah. Nah, mandinya ini bakubui, tapi mandi ini disuruh. Kita ambil contoh mandi wajib dan mandi Jumat. Tidak sengaja, sekali lagi ulun buliki, tidak sengaja waktu inya bakubui tabuat banyu di dalam talinga. Apakah puasanya batal? Jawabannya tidak batal. Karena mandinya itu disuruh oleh agama dan banyu itu tak masuk dengan sebab tidak sengaja. Berarti bang, biar mandinya mandi Jumat, mun basing haja memasukkan banyu, batal apa kada? Batal. Contoh, nah buat ikat talinga istilah. Iya bubungulan bang manusia anak kayak ini. Kok dibuat tabuat dalam talinga, batal hukumnya. Walaupun mandinya disuruh. Yang kedua kata beliau, ada mandi yang tidak disuruh oleh agama. Contohnya litanzib au tabarrud, untuk bebersih-bersih atau bedingin-dingin awak haja. Mandinya nih, itu kan mandi kada disuruh. Lalu inya bakuboy seikungan. Padahal mandinya nih untuk mendinginkan awak atau membersihi awak haja. Bakuboy inya di kepala. Tidak sengaja masuk banyu ke talinga, apakah hukumnya batal? Jawaban Sidin, batal. Kenapa maka batal? Padahal kada sengaja guru aja, karena mandinya kada disuruh. Paham lebihan? Mandinya kada disuruh. Nah makanya saran ulun ke ini aja, bilanya pian mandi hari siang jangan bakubui kepala. Hingga pohon gulu nih aja hendak tulak ke orang pembukaan puasa, hingga sini aja bakubui kepala dosa. Untuk apa? Al-ihtiyatu aslamu, berhati-hati itu lebih selamat. Berhati-hati itu lebih selamat. Jangan bakubui kepala hingga pohon gulu aja. Nah, demi menjaga keselamatan ibadah puasa kita. Bila pian hendak mandi itu imbah maghrib, disunnatkan, sekali lagi ulun buliki, disunnatkan mandi setiap malam di bulan Ramadan imbah sembahyang maghrib. Sunnat hukumnya. Tujuannya untuk apa? Maulah rajin kita taraweh. Taraweh itu bila awak sigar nyaman. Taraweh itu bila awak udah mandi nyaman. Amun awak liso bawa taraweh gawian cuma 2, menguap bekantut, menguap bekantut. Awak liso paror kanyang. Itu tak? Amunnya awak sigar, taraweh itu nyaman. Nah makanya kawarajin kita taraweh, mandi imbah maghrib tuh mandi biar. Jadi orang-orang di Kota Terim tuh lah jar, orang Bakesah nih di Kota Terim, bila maghrib itu dilarang langsung makan yang barat-barat. Dilarang tak? Makan yang barat-barat, batu dacing itu deh. Ada itu bagaya itu. Percaya itu hungang bener ya. Dede orang bermakan batu dacing. Makan yang barat nang karbohidrat tinggi, nasi pakai lauk ayam, kambing. Nah itu tuh kaina orang. Jadi orang di Terim itu buka puasanya nang ringan-ringan, dasar takjil wara.
makan korma sebiji atau 3 biji, minum banyu secangkir, cukup. Habis itu sembahyang maghrib. Selesai sembahyang maghrib, ba'diyah maghrib. Selesai ba'diyah maghrib, sholat tasbih 4 rakaat berjamaah bah maghrib. Selesai itu bulikan makanan, bulikan ke asrama makanan yang berat-berat, makan nasi, lauk ayam, lauk kambing, lauk sapi, lauk hadangan, lauk onta. Nah di sana ada penghadangan leh. Nah lauk onta, lauk kambing, yang berat-berat, tuntung makanan, istirahat, guringan. Imbah maghrib tuh guringan. Imbah tuntung guring, setengah jam guring, ada nang membangunakan. Gumu, bangun, semuanya bangun. Disuruh apa mbah bangun guring? Mandian semuanya. Selesai mandi, baru menuju ke masjid atau ke musalla. Tarawihan minimal 2 juz bacaan dalam tarawihnya. Kayak itu orang berkurinah Ramadan tuh menghidupi. Dan kita kada isya aja berencepen kita. Belelajuan kena lambat je tuntung tarawih jahan. Tarawih nang hendak kaya Valentino Rossi lah. Ada kau ini beribadat ngarannya gin tarawih. Tarawih itu sembahyang santai, istirah, tenang. Orang bahari tarawih itu bila 4 rakaat sembahyang tarawih di Makkah tawaf 7 kali menguliling Baitullah. Bila sembahyangan 4 rakaat tuntung tawaf lagi. Kayak itu orang bahari. Imam Malik, zaman Imam Malik, karena Sidin badiam di Madinah, Sidin kan kada kawat tawaf. Orang tawaf itu di Makkah aja. Jangan kita menuruti di Makkah. Orang 4 rakaat tuntung tawaf mu lu turunan menguliling masjid berataan. Dada tuh ada syariatnya nih toh. Bid'ah mengulilingi masjid nih. Orang di sana tawaf karena ada nang ditawapi. Di Madinah kada ada nang ditawapi. Maka Imam Malik meulahkan fatwa supaya kita kada kalah ibadahnya dengan orang Makkah. Imam Malik memfatwakan sembahyang tarawihan di Masjid Nabawi 39 rakaat dengan witirnya. Tarawihnya 36, witirnya 3. Kayak itu bahari. Di Makkah memang 20, witirnya 3. Tapi Imam Malik supaya kada kalah diulah tarawih 36, witirnya 3. Itu zaman Imam Malik. Mun wahini sama tapi Ramadan tahun tadi 10 aja. Di Makkah Madinah 10. Ulun tohok jo maitungi. Ulun kan lilio hitungan. Luput maitung. Sakanya ulun hitungi dasar 10 rakaat. Karena masih pandemi Covid-19, jadi tarawih dipotong separuh. Asalnya 20 tarawihnya jadi 10, witirnya 3. Itu fatwa ulama-ulama di Arab Saudi. Kita umpat aja juga. Kada nang pati hendak beripot-ripot, orang ampihan ampeh juga. Kada tapi abut kada. Nah iyanya dasar 7 juga lakas ampeh ya. Nah kayak itu orang-orang di sana. Jadi orang-orang di Kota Tarim itu bujur-bujur menyediakan waktu. Makanya mandi imbah maghrib supaya rajin pian melakukan sembahyang tarawih. Nah itu yang paling penting, jaga daripada hal-hal yang membatalkan puasa. Managuk liur batalkah? Liur lain nior. Mun nior batal. Liur saurang batal apa kada? Kada, dengan catatan banyu liurnya itu murni, tidak bercampur apa-apa. Amun liurnya bercampur gula batu bang, batal apa kada? Batal karena ada rasa manis. Atau liurnya bercampur dahak, batal apa kada? Dahak itu dalam fikih bila tak keluar pada makhraj huruf kha tak keluar pada batas itu wajib diluak. Bila pian managuk batal puasa. Nah, hati-hati, asa sayangnya guru aja. Ya, ibu bungulan tadi ngalih bungol di haragu. Nah, atau liur itu bisa membatalkan kalau tataguk liur urang. Kayak apa guru aja kasusnya maka tataguk liur urang. Amonnya bakurinah orang meludahi saurang itu kada mungkin. Rasa-rasa kada mungkin bila siang Ramadan. Nang bisa terjadi liur urang takas saurang
itu ampun maaf, 2 laki bini bakucupan hari siang. Itu bisa dipastikan liur laki taka bini, liur bini taka laki. Betul jadinya karena ditagok. Nah, paham kah? Nya nang kada betal tuh liur saurang, mun liur urang betul. Makanya hati-hati. Makanya julun tadi bila hari siang tuh jangan tapi baparakan 2 laki bini. Bini di kamar, seorang di luar. Bini di dapur, seorang di mana kabar diam. Kayak itu menjaga supaya jangan ada kehendak macam-macam. Mun malam maraha hendak bapaan lagi. Karena ayat itu turun, uhillalakum lailatas siyamir rafathu ila nisaikum hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Ayat itu sebelumnya kan asbabun nuzulnya itu. Sebelum ayat itu turun, sahabat-sahabat bahari itu ternyata dilarang. Ya siang dilarang, berhubungan 2 laki bini, ya malam dilarang juga. Asalnya tuh gitu. Ternyata di antara sahabat ada nang kada komarit. Ya Rasulullah, sebulan dan kayak ini rontok juga rambut. Kada kawan mences kawan, drop betray. Akhirnya di antara sahabat itu malam ada nang begawian 2 laki bini. Begawi nang itu toh, paham aja pian lah kada sahulun sambat secara jelas dan gamblang. Paham aja toh. Bejukungan 2 laki bini hari malam nih. Melapor ke Rasulullah, ya Rasulullah maafkan kami kada tahan kami. Allah pun memaklumi ini, kejadian ini, akhirnya turun ayat uhillalakum lailatas siyamir rafathu ila nisaikum hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Dihalalkan bagi kalian di malam hari bulan Ramadan untuk bersama bini kalian. Kenapa? Hunna libasul lakum, mereka pakaian kalian, wa antum libasul lahun, kalian pun pakaian mereka. Artinya bahasa kita di Banua, laki butuh bini, bini butuhlah laki, saling membutuhkan. Dinto. Ulun bahasa Indonesia lah, ada bahasa Banjar. Itu mun bahasa Banjar bahaya itu. Itu lato-lato namanya. Bini perlu lato-lato laki pun perlu mences lato-latonya, kan kayak itu. Dan Allah memahami itu, memang manusia tuh bisi kehendak biologisnya itu ada. Allah tuh memahami benar lawan hamba. Jangan coba-coba jadi hamba mengatakan Allah tidak mengerti dengan kami. Jangan. Itu Anda termasuk kufur kepada Allah. Jangan Anda mengatakan itu. Allah itu zat yang paling adil, zat yang paling bisa memahami kepada hambanya. Allah mengerti manusia ini perlu kawin, manusia ini perlu berhubungan, maka Allah menyediakan supaya berhubungannya itu teratur, rapi, bagus, sesuai kehendak Allah. Allah menyediakan syariat namanya nikah. Silahkan hendak bebas 2 lalakian wan binian, silahkan hendak beragap, baciuman, apa-apaan, silahkan, tapi melewati pintu namanya nikah. Silahkan. Allah tidak melarang lalakian wan bibinian apa-apa, tapi nikah dulu. Itulah. Nikah tuh kadang ngalih kada. Ada calon lalakinya, ada calon bibininya, ada walinya, ada 2 orang saksi, ada mahar, selesai, ijab kabul, sah. Tapi dibalik pian mau ucapkan ulun tarima menikahinya dengan mahar seanu, itu beban yang pian pikul jadi lalaki banyak benar. Ya pian menyediakan makan inya, ya pian menyediakan pakaian inya, ya pian menyediakan tempat tinggal inya. Jangan hendak kawin aja bini pikirakan betinggal di mana. Barang aja mandak di hutan enggak ada apa juga, bubungulan. Hendak kawin sediakan tempatnya. Hendak kawin tuh sediakan. Makanya saran ulun, namun kawa sebelum kawin tuh ulah rumah bedahulu lalagiannya. Amun kawa tapi karancakan wadah kita bang, kada kawa. Bila hendak kawin naik dulu nebeng lawan kuitan. Kada apa-apa. Tapi saran ulun, hidup itu lamun kawa jangan nebeng lawan kuitan. Kenapa jangan nebeng? Satu, tujuannya menjaga jangan ada gesekan di antara menantu dan mertua. Karena survei membuktikan 70% orang yang sudah kawin banyak katulahan lawan mama dan abahnya gara-gara malawan akan bini.
Kenapa bisa terjadi gesekan antara menantu dan mertua? Gara-garanya hidup satu atap, hidup satu rumah. Menantu itu orang lain, walaupun ia jadi anak kita bil musaharah, dengan ada hubungan pernikahan, jadi hukum anak kita bagatuk lawan kita kada batal wudu kita abadan lagi selama-lamanya. Kada boleh minantu mengawini mintuha, kada boleh dalam agama. Kayak apapun bungasnya mintuha, cari binian lain. Kada boleh minantu mengawini mintuha. Imbah abah mati aku aja ngawini umah aja. Kenapa? Itu umumo kada dikawini. Karena ini orang lain, kemungkinan besar perbedaan itu bisa terjadi. Mintuha orangnya pembersih benar, minanto pemberangan, nyata ada takalahi ini. Supaya menjaga jangan ada gesekan di rumah tangga, ayo imbah kawin belain rumah. Biar pian menyewa 4x4 halus rumahnya, lebih bahagia karena kalian tidak akan tapahual lawan kuitan. Satu, itu tujuannya. Yang kedua, tujuan orang belain rumah imbah kawin itu supaya bisa merasakan inilah hakikat berumah tangga. Amun pian hidup masih nebeng lawan kuitan, makan piring ampun kuitan, minum cangkir ampun kuitan, bemasak dapur ampun kuitan, goreng di rumah kuitan, ampun ikam mana? Kalau ikam hendak merasakan sensasi berumah tangga bujur-bujur, belain rumah. Nukar ikam saraba dua, sendok dua, garpu dua, wancuh dua, rangsang nasi dua, piring dua, cangkir dua, panci dua, rinjing dua, bini dua, kena holo saraba dua. Alah bujuran. Nah tahu tuh pian sensasi berumah tangga ini loh, hidup dari nol, dimulai dari nol ya bang jar. Makanya yang paling mengerti hidup dari nol itu karyawan SPBO, itu paling mengerti hidup dari nol. Karena mereka selalu bila imbah hendak mencucukakan ke mobil orang, dari nol ya pak jar, dari nol ya bu, itu mereka paling mengerti hidup dari nol. Karyawan SPBO, makanya bagus saja diambil laki diambil bini karyawan tuh, ini paling mengerti dari nol. Berjuang dari nol, memikirkan bayar sewa rumah per bulan, bayar listrik per bulan, bayar PDAM per bulan, bayar wifi per bulan. Itu akan tahu kita sensasi berumah tangga kalau rumah balain. Nah lawan rumah balain tuh nyaman, nak bebukahan kedua laki bini siapa manangat ya lah. Nah kada ada lagi nambah salawarnya sesahan dua laki bini, ayah rumah seorang ya lah siapa manangat. Nah makanya nyaman rumah balain tuh. Ulun bahari jam menyewa hanyaran kawin wan bini ulun yang pertama tuh. Ketawa ulun nih adalah ciri babini banyak. Ulun batakon non pian, nah adalah ciri babini banyak. Ada apa kada? Jawab jujur nah. Pian melihat ulun kayak ini adalah ciri babini banyak. Bujur-bujur. Bibinian adalah ulun nih ciri babini banyak. Ada. Di mana pian tahu cirinya? Ulun ingat baharina guru memadahi, bila orang jasidin dahi banyak karucutnya, itu ciri orang babini banyak. Nah sekarang yuk kita angkat sama-sama kaning kita, membuktikan dahi kita tuh banyak kada karucutnya. Coba kita angkat dahi lah. Yuk angkat dahi yuk. Banyak kada karucutnya? Banyak kada karucutnya? Banyak kah? Orang bila karucut dahi itu banyak, insya Allah banyak bisi bini. Buktikan aja pian. Nah bilanya karucut dahi itu banyak, insya Allah banyak bisi bini. Ayo ada nawani mangkat tampulu bini pian kada melihat, bini pian melihat kada bahaya. Nah kita ulun bisi abah bini 3, sarak seikong 2, sampai wah ini bini abah aktif 2. Jadi bila hari raya mama anom tuh berkumpulan di rumah mama ulun, bisi anak bisi ading saabah ulun. Mbah itu guru-guru ulun rata-rata bini 3, kuitan bini 3, asalnya guru-guru bini 3. Masa ulun kada kawa? Kan kayak itu logikanya, kan kayak itu. Kita terlahir daripada orang yang seperti itu dan kita terdidik daripada mereka yang seperti itu, kenapa kita tidak? Iyalah
Bagus saja kah tuan guru babini banyak? Bagus ada? Bagus. Kenapa? Mereka mengerti ilmunya. Untuk bersikap adil itu mereka mengerti, ini loh keadilan, inilah harusnya adil. Mereka mengerti karena ilmunya tuh ada. Nah, dan tuan guru tuh mun babini banyak, diharapkan daripada perkawinan sidin melahirkan generasi-generasi yang dicetak dengan rekomendasi dari agama. Terlahir anak yang beradab, terlahir anak yang memiliki akhlak luar biasa. Kenapa? Yakin jepian orang berilmu tuh maulah kada mau sing kujak-kujak wara. Pasti bacaan, baca doa ini, baca amalan ini, amalan itu. Mereka tahu karena mereka berilmu. Ini banyak wajib didukung, harus didukung. Siap mendukung guru babini banyak? Siap mendukung guru?